Awn ini duwa pupu'. In hambuuk bang tawagun Tangbusay, awn manga tau naghuhula'. In hambuuk isab pagtawagun Leha-leha. Wayruun manga tau sa' amura pananum makaun. In duwa pu' ini, minsan sila nagdaraig, wayruun sugpatan para kapanawan pa hansipak pu'. Pasal in katilibut niya tubig. Didtu na sila magkawa' sin inumun, paglutu', damikkiyan sin pamaygu'. Hambuuk pu' yaun, wayruun sila asin giyagamit pasal wayruun sila ipaghinang. Hangkan da sila di' magpakagamit sin asin bang maglutu'. Hambuuk dum, nakabati' in hambuuk maas usug pagngānan hi Bapa' Topo. Nainu-inu siya biya' awn dagbus limpa' siki, sobra in laggu'. Simugpat dayn ha hambuuk pu' harap mawn kanila. Da sin pagkainu-inu hi Bapa' Topo, kiyadtu niya in hansipak pu' amuna Leha-leha. Kita' niya awn biya' sukal nagbubud nagsisinglab pasal ha bulan. Siyuuk hi Bapa' Topo in biya' sukal nagsisinglab. Iyulinan niya. Pag-ulin, biya' bukun dagbus sukal. Kinaman hi Bapa' Topo in kita' niya. Kiyublaan siya pasal in pangannal niya sukal sakali bukun hati. Bat asin natuwi' yaun. Minuwi' hi Bapa' Topo makuyag ha panghati awn na siya kaingatan pagkawaan asin. Na di' kaingatan sin katan tau ha Tongbusay. In natali' niya, mahinang niya business in kita' niya. Makug makuyag natug balik hi Bapa' Topo. Pagdatung sin maynaat, masi nag-uuyum hi Bapa' Topo. Ubus niya sadja namaygu' iban nag-inum, dimiretso siya padtu pa kita' niya kabii. Piyaglabayan niya kabii madtu pa Leha-leha, nalawa'. Nagbalik pa kaina tagna' wayruun labayan madtu pa hansipak pu'. Way na nagkaiba in maas usug ha kita' niya iban sin nakadtu niya. Hambuuk adlaw, mahapun sin Jumaat, maglaki tuud hi Bapa' Topo asin ha pasal sin anak niya hi Naisa, laung sin mangungubat, subay asin in ipag-ubat kaniya. Nahiluhala' na didtu in maas usug ha pasal wayruun kalawagan asin ha Tongbusay. Way nakatahan hi Bapa' Topo. Namayta' siya ha manga tau sin mataud asin hansipak pu'. Sa' in problema nila, wayruun sila sakatan iban sin labayan madtu magkawa' sin asin. Duun na sila nasusa ha pasal sin anak babai hi Bapa' Topo. Maybayaun, naglinug in pu' karuwa. Awn gimuwa' grabe in laggu' sin tau. Minsan hambuukun in duwa pu'. Kiyublaan in manga tau ha Tongbusay pagkita' nila nagkakatawa in malaggu' tau yaun. Bang kamu maglaki kapaglatunan pa hansipak pu', tumabang aku ikapaglabayan niyu. Kiyuyagan in manga tau ha pu' yaun. Magtuy sila nagtabang-tabang maghakut sin manga asin kita' hi Bapa' Topo. Natali' sin manga tau, na baba awn sila kalabayan, hakutun nila na in manga asin katan pa Tongbusay. Duun na sila naghahakut nagtatabang katan. In sila nagsusunud-sunud limabay ha paa sin malaggu' tau yaun. Ha way nila kiyaingatan, awn sanam miyagad limabay ha paa sin malaggu' tau ampa siya kiyutkut. Kiyublaan sila. Hambuuk hibal nahulug in manga tau katan nagdara asin harap pa tubig. Paglingi' nila, wayruun na didtu in malaggu' tau pasal miyagad na ini natunaw ha asin gihakut nila. Limabay pila tahun, way na nagbalik in tau malaggu'. Iban kiyaingatan na nila sin bukun na biya' kaina tagna' in tubig nila. Nahinang na ini tubig asin, amuna in pagtawagun natu' bihaun dagat. Ini in patandaan, sin minsan awn kakitaan mu ikadaya pa baran mu, na naglalagi in biya' kaymu tau, ayaw tuud mag-ikut iban sin magtapuk. Awn da tuud muwi' pa baran mu in kakahinang mu, iban gam man mu di' abutan in iyaangan-angan bang bukun malanu' in lawm sin pangatayan.